chengpon thupitpo, lasi penang alam ke alangli ASDC Central Committee akai Soren Sing Terang alangli ahin pensi ilitum aphan mei kedo nangji alamthe aputhak kado alam than pajirmiklo. Lasi neli abangke apor phang-o-elo. Lasi pini labangso amei along nangkachetongdun ilitum asongja alin asongtin, pini dak nangkachetongdun asong asongja alin alanglitum aphan neli ilitum angno pachini ponji aphan bor-ipo. Lasi kechengsi pachini pon ingtung ASDC Central Committee a President, ex MLA lo, akai Chandrakanta Terang, alangliphansi rat athengno chepachini aphan neli ahin pen choningri ponlo. Puthot neli pachini pon ingtung JACAS along a chairman iklo, alangli men akehai Khorsing Teron, alangli helo. Adunthu puthot neli pachini pon ingtung. Alangli non amat ke CCU along pahemphu pon abangphu iklo, lapen ihut isi KSA Karbi Lo Charli Asong a President akehai Robindro Rongpi, alangliphan pachini pon iklo. Adunthu puthot neli ilitum along nangchetongdun akehai Soising Rongpi, alangli ke STL along Hills Tribal League along kejapon abangphu iklo, lasi alangliphan rat athengno pachini pon iklo. Adunthu puthot neli pachini pon ingtung, ilitum arjulonglo 24 plus organization along Chief Convener akehai Roton Terang, alangliphan sitame neli chepachini aphan choningri pon iklo. Adunthu KSA Central Committee a General Secretary akehai Biswajit Teron, alangliphan sitame chepachini aphan choningri pon iklo. Adunthu puthot dothulang Rensing Rongphar, alangli KSA Central Committee Executive Member lo. Si pu athengno le bang ingdun nangli. Pu bang ingdun. Adunthu akehai Solasing Terang, alangli mo pachini ponpelang, alangliphan pachini pon ikdun. Adunthu KNCA Central Committee pen nangchetongdun do, KNCA akehaipi Jehuda Killingpi. Choklo ma dak. Adunthu dothulang akehaipi Aruna Terangpi. Nanglitum dak pu aphrang ma ijuisi kemei bon. Puthot neli pachini pon ingtung KSA Bukla District Committee akehai Khonsing Timung, alangli do pultai, alangli iklo. Adunthu KSA Bukla District Committee a Secretary akehai Sukur Bey. Lapen puthot neli pachini pon ingtung Muhim Tisso, KSA Central Committee Assistant General Secretary. Adunthu puthot pachini ingtung akehai Rajiv Tokbi, ASDC Youth Front along Secretary. Si alangliphan pachini ponlo. Si puthot neli pachini ingtung akehai Rodneswar Timung, ASDC Central Committee klembangphu, alangliphan sitame pachini aphan choningri iklo. Lasi non amat dak amen kebi pon lapen nelitum kechechar pon abangphu lapu-ansi thek-ik longchotlo, lasi dak mo komatne abangphu jongsi kepachini pon doji pulotangte puthot ilitum pachini pon dunde nang. Lasi non amat neli ahin pen kepachini angdeng abangke pansi pachini chotlo. Lasi lapen mei alamthe kadokave ke neli aphrang jong ASDC Central Committee akehai Sona Sing Terang alangli ahin pen pachini ponelo. Lasi non abangke ilitum lam le apor thangho hepin pen ilitum pini dak kachetong kadokave alam ilitum chinilo tahai, te puvoiphit sitame ilitum kepho damde kematha pen pali dam thekthe lahai along eson soni dokok tahai, lasi ilitum pini lahai alam kadokave ilitum aphan klardak pen pachini aphan neli kechengsi lam kethanji aphan choningri ponji. Template pin holo lagi, no? ST along chepahemphu pon akehai Soising Rongpi aphansi neli kechengsi lam kejai aphan choningri ponpo. Lasi non hejong nangkele akehai Mondol Inghi, KSA Central Committee Vice President alangliphan pachini ponlo pen adunthu akehai Ramsing Tokbi, ASDC Central Committee Secretary in charge, alangliphan chepachini lapen lapu aphrang an kevang aphan choningri pon-iklo. Chok ma. Alangli puthot pachini pon-iktung, alangli akehai Komol Sing Bey, alangli tame ASDC Central Committee abang pulo, alangliphan rat ahin chepachini aphan choningri ponlo. Ha? Puthot neli pachini ponthupo Rajen Hanse, ASDC Central Committee, Kaziranga District ahin penlo. Adunthu Rakesh Sing Teron, alangliphan sitame chepachini pon aphan choningri pulo, Central Committee abang pulo. Lasi non amat pachini ilitum pane ington pon thulo na, mo puthot bor-i pon nang, lasi non hejong neli choningri pon akehai Soising Rongpi, ST along chepahemphu pon akehai alangliphansi lamthe kejai aphan neli pen choningri pon-iklo. Pini ladak Golok Komaji along ASDC, JACAS, 24 plus, CCU, STL, Penglok KSA, KNCA, chirupet amei along mei jari pon mei pu hai. Ladak retong ASDC Central Committee asong jo sarpo atum pen chenglok, klem rap KSA, KNCA, lapen arori bi kevang korte lapen ijir atum aphrangsi nangtum aphan nelitum ahin chelangpet pen chingrumdet pen ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum chingrumpet pen pine soba klem unji meme. Karbi akhei kesung pen nelitum pajok unji meme pu kematha aphurkimo do. Athe ningkan ingkoi bak dolo. Karbi Anglong kesung pen kapajokji aphan chingrumpet pen mane mara klem tahai me sa chunune. Amatsi ilitum akesung abang, laso adovai, laso akesung kehekjokji abang un-e ti bor-i ke bor-ilo. Seta non abang ke ason ason akeso dopiklo. Ilitum jongsi chelang pame pulote, ilitum jongsi chelang chepangrumre, ining sika dote pulote, mo aphi abang ke akeso abangphu abang ke thilotpo, thilot aphi abang ke ilitum chepangrum ta le avelo, akhei ke rei ta le avelo pu kamatha pensi. Chuhet ilitum mo dak lam la mei aphan lamthe along thanlo, Chiti pi arni Karbi Anglong along itum anokbe Hemprek abang ke chesong ponji atum, hele ke-ot asong atum, song throk atum, central government lapen state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum a-initiative pen facilitator atum aphansi atovar kiri pon, kepan pon, keja pon pen lamdon chetok ponlo, itum kado chinilo. Laso aphrang ta pedai si dolo, election, MLA election aphrang, February 20, but ke, tarik 3 arni, Den Arong, Mura Kaklam along. Halaso ta pai tongji aphan bor-ipiklo, seta halaso ke CCU dokok. CCU neli ke chief convener lo, pini sahu atum penang atum chupudunlo. Hemprek paru penang sunang ne. A chairman, CCU chairman abang ke KNLA a chairman malo, PD le malo. Lasi halaso arni pen kechetonte dokoklo. Lasi la nangtum dam mong klem mong ke chepathari athe nangtum kehang abang ke lake Karbi akhei aphansi, Karbi arat aphansi nangtum kehangpi, kechesongpi. Lasi Karbi Anglong hamphang asong do, political asong do pusi, Taralangso along consultative meet ta bilo. Halaso arni alangtum kopisi tong-i ma, laso alam paklarkle. Paklar thekthedet. Sorkar pen kechingki along kepupu putang. Haladak abang ke alo kopisi tong-i ma abang alo ron krai krai po. Anke hala chingki chingvai po, laso alo kipitang po ta gungpon jok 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 po aphi abang ke suhi de kuri ang ne kopisi tong ma chine. Ako inut Home Minister along pen chingkidet ma aphi election aphi batai si ako klangthulo. Je Karbi Anglong along hele ke-ot atum pen peace accord kedoji abang ke lake Hemprek aputhak kali. Laso aphi abang ke Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta batai batai ningjelo. Batai si Guwahati pen ningjelo. Batai si abang ke Diphu along DC aphan mei kepha ahutsi hangpet si pulo. Itum arongsopi, itum a-capital along si, itum athengno si ningje kanglo. Je non song throk atum kechingki peace accord lo abang ke lake Hemprek aputhak ave. Lasi lahai alam hini pung ado apotsi hala song throk nelitum CC along klem apet aphan ta chingki henang, chingki henang, chingki chupipiklo. La-an chok kali, Tuliram Ronghang aphan ta nangsi la-an mane keklem kapanghui aphan ke vanji kado pi, pini abang ke, evat ke dengno Tuliram Ronghang dak do, mane Bangalore. Peace, Education and Development pu aputhak doctorate kelong putang pu. Halaso te neli pu, komatne komatne nong irong pu ipo laso song throk atum kechetong Karbi Anglong a kechesong akar-i. La joram det mane mane anong-e chepalong-i aphan, mane political career ke chepangthai aphansi lahai klem le pu. Pu chupudunlo. Lapen June chetokte chikloji aphrang, lahai alam arjulong si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM along hem appointment MC, alanglitum abang aphuso Johnson Bey pen alangli abang ke corona keso ingtangtelang. Seta ASDC youth atum pen ke atum pen chingvai si ajat atum laso ke Karbi Anglong aphan kopine van ham, akejokche ahormu van ham pute lake ekai isi lo constitution jongsi hadak Sixth Schedule thengam pulo pute labang ilitum chesong bom dok dolo pu mathasi kado-an kechepangrum si CEM ahem damlo. Damsi ghonta 3 ghonta ba do chingki. APHLC ta do so ke. KSA ta dolo, KNC ta dolo, lapen ASDC ta penang youth atum ta do, penang dolo. Un-an chiri-etlo. Halatum ta MLA pen chenglo kado jangpaklo. Alang EM ha jangpetlo. Ahem non chingvaidunlo. Lasi nelitum chuniri bang helo. Nelitum kaphere do. Lasi batai isi la kachesong la chingki dam do aphan nangtum patujoi. Kopisi kechingki nangji ma abang ta, kopisi tong-i ma abang ta chinine. Pulote kephere ason dopik, kephere meme ason dopik. Lasi batai isi ke rat athengno abang ta pachingki longtha pu pulo. Amatsi ta phone lo lo ya lo do lo neli nangpachingki pon ko aphan. Neli hele. Neli kachetokdunji abang kali, ne ke kerapdun chok. Lasi ne ta haladak abang ke kachesong atum abangsi abang kopisi tong-i ma kachiniji. Lasi nangchingki, nangpachingki aphan ne pupo. Nanghanghe, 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 nanghanghe. Amatsi hala batai isi along abang ke hala Diphu, hala council lake pu do. Halaso council along mane amonit atum patta kekuri kado isi longle, throksi longle cherai pu. Amat si pacherai longle pu kedamsi Robindro Rongpi pen chenglong nelitum kadokave Johnson Bey do dolo. A group damlo, laso ta, laso ta thaklo. Lasi halaso je pulo, chuhet, eson ethelo isi abang ke la lake aputhak. Itum lake bang akasarjong, rat akhi, Karbi akhi, heritage, itum aphurkimo along kedo, a council atan along kedo ahormu, labang ke itum Klem pame dam pame masi klem mane aphan idia abang chelongle. Lasi laso abangke itum cherap pen masi laso komatsi klem aphan abangke itum kham khe nai. Pu pudamsi laso ahut ako puthulo je chuhet ilitum mane song throk do je tok prap kinpo. Lasi laso aphuthak puthot itum ke nangkerui thulo. Arbak nangchingthumlo, kopitu si nang, nangpo nangpachiti thulang ma pu. Amatsi alang nangpulo, oh, ata pasi phone dolo, di jak dera pasi lo. Amatsi aphi abangke, oh, jo nangdekde pu. Ente ajar do labang serious lo, khei alam do, bo aphi. Kechokche van hamlo pulote itum mo chedon chakam chipu nangpo, chejong nangpo. Laso abangke kakijak chibong lo. Don ap chetok damde akosi ajat alam tame ilitum chepakeng nai pu chepudamlo. Aphi abangke birta ave ajat ke kedam chonghu aphi abangke damlo chetok damde. Chetok damde aphi langlo. One voice ilitum chingvai chingsailo. Chingvai chingsailo aphi abangke theklonglo ladak. Pen ano ahormu abangke lake ilitum akhei kevirji aphan, Sixth Schedule kapaphukji aphan kephere meme asonsi ladak vanhuplo. Kachejor kachenam alam. Itum longri longpat kachejor pen chenglok. Ilitum arat chari ajakong kadokave pen bang aphan kechodai. Laso alam si pen alam dak si arsikjit alam nangklang. Neli point wise neli amdel sa 2.3 labang neli chinilo je 10 seat open for all pu alam. Lasi laso abangke lake itum ke dak ke political elements aselo, KSA leader Songja Polo, ilitum ha 86 mane so laso aphrang aphuti mo dum chilo, Hemprek kopi ke kenangsot ma, labang aphan dak itum alongri ma, kopi alongri ma pu abangke Sixth Schedule area pen chenglok, paragraph 20 pen chenglok, ilitum lahai a clause wise ilitum panutin ta kethekthe abang lo, te social media along abangke lake jopa dap nali mobile anutin ta anything do hadak kosi ilitum kenangsot alam abang ilitum chinilo. Lasi non abangke Karbi Anglong along abangke isi abangke song throk atum, halatum abangke pen council atum, lapen alangtum aru ari atum, halatum pulo lake best accord. Akeme nailo. La-an development kevan, la-an ekdom tangka kevan, ladak ekdom reservation ta van pilo, ajat pilo kadokave lasi Karbi atum abangke akethe nai, akeme nai a-accord lo pusi halatum abang ponlo. Laso amen pen abangsi non abang Team Karbi Anglong atum abangsi along along peace and development pu along abang song throk atum aphan aphan BJP papon rup aphi abangke along tin kapaklang abangsi non abangke Tuliram Ronghang abangke award kedeng do. Ini koipik. Ini koipik. Ilitum apran apulo. Ilitum kechekak jam ning spek kedo tipen batuke Assam Sorkar lapen Bharat Sorkar bana pherere. Lasi itum political party atum bate itum chetong nai, opposition bate itum chingki nai. Hamphang asong rat pen itum pangrumpet tum ya chakong do pute. Political background kave amonit lo pute hamphang asong lo. Latum aphan abangke chingkisi rat paparjap nangji. Kali pute latum helicopter atum dam mo si kopite so bak kevan teki Hemprek kapalong lok si pakai. Matha mase de impossible pusi do pulo. Laso ahormu si ela akai pasi dun si non abangke. Hemprek ta longle, Hemprek ta longle, non abangke dak chebong sai. Lasi, ladak kechokche lo abangke lake Team Karbi Anglong atum song throk tho mislead, kechobai, kechongthui, Karbi Anglong aphan ber kangthip, pokpi pen keber pu. Akeng pen ber thip si laso to abangke, lake neli kekroi ke nangtum kekroi India pen itum laso chibi tik 2.3 open for itum keso bagi itum nang itum atum. Kali bagaimana? Lasi ilitum non kenangsot dai abangke neli la point wise amdelo. Last one 2.1, 2.3, 2.6, 2.9, 2.11 lapen preamble along ketok alam judopik. Laso abangke itum kechetok kali lake. Lake ekdom blunder, political blunder. Lasi laso anak akechokche keklem Karbi Anglong aphuti molo kompik la. Sotro Sing Hoi lo non keklem thu abang le Tuliram Ronghang helo. Apa do thu. Laso alamthe anon dolo ke pulo. Pun men pulo lo, mei lo ta pulo lo. Ako lake puvere tu edong nai. Kechokche de kechokche helo itum. Chokche de pudang nai. Ako laso abangke koda thur dila lang helo. Kona jakong lo helo. Hala aphan malo jakong. Pichar belo aphan mana tu joram de. Lasi don atum, ilitum chechak onglo. Kechokche abangke ilitum alongtin kechokche abangke ilitum theklong abangke, ilitum along abang. Ning isi dodedet. Ilitum chesong bong, klem bong, ne along nangpet doi, ne along nangtopet doi, pu ne chepathe long abang kematha atum non dolang. Lasi laso kematha abang ke mane jongsi dolang pulote, songja non nokbe non, labang ke ale avelo. Laso chesong bongji pu abang ke sa do phere ta nangpherelo. Lasi ilitum kechesong la-an kechonghong, pini ason bak good news ake message Karbi akhei aphan ta upidang le meme pu itum chonghong, chonghong, chonghong. Seta halaso experiment abang, halaso porikhamulok itum keklem bom abang ke labang ke itum ona kono abang ke. Non abang ining ahang chingpu ak nangpo, itum chesabha nangpo. Khei helo kethe, longri helo kethe pu abang itum haladak apotsi itum khei lo along abangsi ilitum arjap nangpo. Lasi ilitum ladak pini ASDC amei asongjapo atum Karbi Anglong abang ke traditional political party pulote lake itum kadoi chinilo, lake hoi custom po kalite ASDC po. Lapen ilitum futuristic aphan jongsi kopine keklem ponji pulote lake keklem pon pulote non abang ke ilitum komane asong bhat pen chiki pen keklem ponji pu abang ke champion ni dai pu abang le matha nanglo. Non abang ke chelangpet nangpo abangsi, laso kechelangpet ajakong pen abangsi itum future, futuristic a concept mate kematha pon ilitum atovar abang ilitum si chelangpet atum si itum matha pon nangpo. Lasi laso abang kachekroi thek ilitum apor helo, sa non apor ahut kachekroi thek abang lake isu Karbi akhei pu ta bor kelong lok jini puji. Lasi Karbi Anglong atum non tangka maha do, jakong do, arnivang tangka keron, arnivang development alam ningje atum non abe yang the the. Kaphere phon, penap penap tik arju thingke atum. Tangka chepuhui dupo, pangcham mihaji. Laso ajakong itum along do. Muthe ilitum keklem chepaduk nahai la. Nangli aphrang ason ajak a-ot amokha itum adio chepherang nahai lang, checham nahai lang, chingchi nahai lang. Lasi ilitum 86 example ta itum en mi, halaso abang itum hem hedi, itum chi-o lo. Anuttin ta korte muti lo, nahok damlo sa dam sitame. Kachesong apinlo pote, emena hem ason, kut kam, itum muthor un. Lapen ASDC sorkar ahut lason itum theklonglo, je hala dam abang ke, komane puso det sitame, lake party pise langdetji. Dawai free, keso free, chomongkan, chojun, rong akam, kiji kejang, sob ta la KSA ASDC kachesong atum abangsi ladak klem klem un-edetji. Lasi ilitum aphan abang ke komane ji so pen ke, mane apilok si pathanelo. Non abang ke All India le along jongsi ilitum BJP a policy, lapen kaprek kaprek a policy jongsi langlo pote, one nation, one state, one culture pu, lahai alam ke ilitum theklong pilong mati. Non abang ke Article 370, Kashmir aso. Haladak abang ke constitution dondolo, ladak abang ke Union Territory don lap akhei mati. Lasi next lo constitution jongsi one constitution jongsi langlo pote, labang next attempt abang ke 371 Nagaland aphan attack tahai, lapen Sixth Schedule along attack tahai. Lasi alangtum athuram be klemkle. Keklemji abang ke itum amonit aphan, ilitum aphan along, hinang ke aphansi, hile nangpat pensi, ilitum Karbi akhei nangpajirji. Laso aphan ke kedeng abang ke, hinang ke abang lake, Team Karbi Anglong atum lo. Sixth Schedule kadokave pide ha atum abang mathachok, kapachetok ke la. Team Karbi Anglong atum mati. Witness kapadur ke lake, kedun ke Autonomous Council a CEM mati. Lasi mesen, best accord lo, kipa pula kaprek puli kinije kali, lata kinije abang ta labang ta, song throk atumsi kinije. Kopine chupudun British ori pine busa na hang jori puji. Nangtum social media jakong pen thurklut. Ilitum aphan helo dak ason ta inghor bor-idet nangji. Ri bor-idet nangji. Kroidet nangji pu abang ke, non abang ke hako Karbi kalilo. Retanglo, chun ta. Kematha jakong dolo. Ove ke ding koi ke laso aphan. Kachesong cheng, laso aphan helo dak pu abang ke la 24 plus atumsi. Hala Diphu Census Sing kepak along, tayar me kekai pensi. Chesonglo, alanglitum abang ke case aphulo inphan jail thapthap. Laso si appeal si atum aphan ta chesonglo, laso aphi abang ke ilitum abang ke, appeal abang ke, song bong abang ke, labang ke, ilitum roam de itum ajakong si paklang hede ji apot. Lasi chelangpet pele klem nang pusi pader jol pusitame, aphi abang ke ilitum mo ta pulo, Dongkamukam abang chenglo, Hamren damlo, Kheroni damlo, Dokmoka lo, non pini ladak Volongkom Aji nang-elo. Penap penap dik abang ke, nelitum Bokajan dampo. Laso aphi abangke nelitum ladak lam than chot la program kali, nelitum ostro do, ladak tokjir bak kematha, lake lo kejoi pu matha nangne, lake kematha ho pu, ilitum ostro, ilitum tovar, tovar kejapon neli kan lo abangke, kachedanji abang ostro abangke, naptim Karbi Anglong non, ba kaprek kaprek hemprek kani hanghe non, thai chingrum nangne, pu kematha atum aphan non, laso ostro, laso weapon, laso arisim abangsi, Karbi Anglong arat aphan ke, aning pathapo, ning si pavanpo lapen, kechokche atum aphan abangke, laso ostro pen abangsi parempo. Alhi dopik neli kethan ke sangke dolang seta neli ta tovar ke chep ma apor ji pina ko apor. Seta nanglitum aphan kachoningri ke abang lahelo. Laso lo kejoi abang ilitum ako ko ason ke klemkledet nangji. Athe la abangke, non abangke chingrumpet pen akethenei atom mong lo lake. Itum a-magic strategy lo lake. Itum ajakong lo lake. Lasi laso lo abangke ilitum rong along tor pachom pachap nane hor jun det abang ta hor kejun ta petrol ma ta dorkar ta pon pon nai ko abang. Jirpi jirpo. Ok kiri kera, sok kerot along ta laso alam nangji thanpon. Moro dak kiti along thanpon nai. Inglong ari kedam ta dhat lang the angkong keteng dam ta si chethanpon nai. La-an e pulote chepaijoi re. Pulote itum akemang abang chununelo. Ining cherok kut chiklang nai. Itum jakong dolang. Chireng jeng jola kichi kali la. Lasi, nangtum aphan kado hedak, kachoningri angtum lo bahelo, kachingrum pen anpar, rong along, komane kevang, pusitame ilitum, punu thek nangpo, chingrumre tahai uli apot, akaprek lam thare, no, chingrum, kachingrum party aphan kali pote, rong along bangke nai meeting padolongle pote, ansi pen apet apik ilitum ningje kok tahan. Ako puna kokji. Ilitum angbong jongsi thak helang pote pusi hala kangtang nai aphan itum chai mo. BJP ingtang ra. Central government, state government, pedak, tangka maha do, power do ya do. Ta do pirthe amonit aphan nam-et un. Laso kachedamji pulote abangke, ilitum abang ning isi doni abangke, angkleng isi do thek nai. Lasi ilitum along non, vang rang, rang, rang. Aning dokde he, BJP aning dokde puji. Ba komane, so, mane, kopine pangtang nai, kopine kam klem nai, khei pangtang nai, pu ke tum dopik. Seta halatum nangchot tu he. Abi dun le dun, kaphere dolang, kathere dolang, kehiring dolang. Laso aning pen abangke kachesong lo bang cherai the. Lasi ilitum, laso leadership abang, la kachelang dun si en bom lo, ape laso kachunchun chetik abang ilitum, laso propaganda, laso kepaithang, laso kachesong abang ilitum. Angdung tite tik abang itum chepadun nangkokpo. Reng mesa dekang balik, seta lahai itum atovar lo labang itum deng nangkokpo. Klem nangkokpo itum. Lasi laso abang, nanglitum along do, kimi along do, laso arpu, lasi laso arpu abang, nangtum aphan, ilitum kadoi deng rapet nangpo, asemedeng si neli pading lo, lam neli si, neli lam pring tol tol. Tadom. Churu, Soising Rongpi. Alangli ilitum aphan penang an keklem pon nangji lapen ejahak kechokche alam ilitum chinine alam an ilitum pachinithek apot. Non puthot ilitum along nangchetongdun do lapen alangtum penang an akachesong Karbi Anglong along akesung mate khei aphan kenohok along kachesong pon tang, alangtum sitame chesong pon, lapen non sitame chesong pon rapetji aphan kadokave kematha. Lasi non neli ahin pen puthot lam kaningjeji aphan choningri ingtung, alangli akehai Roton Terang, 24 plus organization along alangli a-convenor, lasi alangliphan si lam chiningjeji aphan choningri pon. Pini Volongkom Aji United Karbi Club along chingrumpet pen mei kagondak pon abangphu, dak ke meiphu ason na pek ponpedetlo, lasi Ladak abang ke conduct a-system si dolo apot lasi neli mei ka-conduct pon bangphu Tokbi sangho kehai lapen ke Rongphar sangho kehai. Lapen ke ladak chesong raprap asong japo atum akehai Terang sangho akehai, Rongpi sangho akehai, Teron sangho akehai, pen chenglok la dais along kedo asong japo atum lapen ke dak pini laso kachingrum lapen ke laso MoS 2021 clause 2.3 ka-oppose aputhak along nangkachetongdun jirpo jirpi, pi aphurun po aphurun pen chenglok kadokave aphan neli ahin pen ning aklong pen kardom pajirsi neli lamthe chengpon-ikphit. Lasi kachethan nangji lason do-elo. Laso MoS 2021 laso aputhak kedamtang social media along ta hur chodut ason ilitum theklonglo. Lapen ke halaso pen ta ilitum kadokave ta jongponlo je open to all abang kebipon abang ke kemesen kali, lasi laso aputhak chibidro nang pusi kadokave rat atum ta thurpak pen social media along ta hangjo ason dolo. Lason theklongsi nelitum song 24 pen patir piponsi song 6 atum aphan Taralangso along ta kachingvai hanglang. Ajat abidi along Hemprek vanlonedetlo, nanglitum ning bi nangnelo. La accord chetokde pen aphi ilitum ansose laso Hemprek a-movement kapangpon-ik thu aphan ilitum kadokave cherak chetok pen ansose bor-ipon thulo nangpo abangsi nelitum lamchak chipidun. Lapen ke la 10 seat open to all abang ke, mane open to all abang ke bi ajat biri pusi nelitum halaso pen kachiningridun. Laso ateng pen kachingvai ateng pen alanglitum pen chingvai chingsai kedon sar aphisi non la accord tarik 4 arni abang ke, lasi nelitum la tarik 4 arni hadak kachingvai dampo pu ta nelitum phone lo la kadam ako. Lasi nelitum ingsamjin pensi kachiningridun halaso ta. Nanglitum jongsi accord chetok pulo tangte laso clause do pulote kroi ajat kroi dori pusi nelitum jongdun. Lapen ke laso clause jongsi dokok pulo tangte nelitum ke nang welcome thekthe pon dak kevai dak laso alam pensi than pamelo. La thandet pen aphi pusitame, la accord chetokdet pen aphi abang ke alanglitum abang thang abirta avedetlo, phone lelo ta nangdengdetlo, respond mata avedetlo. Laso nangdengsi abang. Lasi neli kipu kangtung abang ke lalo, kopi apotsi ilitum kadokave pini song do-an kaprek kaprek asong ta hailo, ta pini arni ke climate pensi along along ahavar ahavar tin ta ilitum dam nangkoklo. Dam nangkok athe ke lahelo. Je MoS 2021 along chetok clause 2.3. Halaso clause along bang kep aphan abang open to all dokok ajoine pensi ilitum along along dam. Kedam nangkok athe ta along tin along ta ilitum laso alamthe chethanlo je laso aphuthak lo pulo tangte ilitum aphan kemesen kali, lapen ke laso kachesong nangkok athe ke jara pota kali. Laso kachesong ke ilitum akhei kacheraiji, laso atovar aphansi la 2.3 abang ke ilitum kroikre pu jonglo thiplo. Lasi accord chetokdet pen aphi ilitum statement pithilo. La statement pidet pen aphi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council authority atum abang ke direct law and order aphan nanglo phitlo, case nangpabon phitlo. Lapen ke la press meet kedo chot ansi ilitum asong japo Ronghang sangho aphan ke hem kangsam dengthon. Lapen ke nelitum aphan ta laso ahut nangkarvin anuttin ta kaprek kaprek adim si asapso ke chepatu nangkok. Lapu-an angdengsi vanglo. Lasi laso kachesong along non tin Karbi Anglong atum kejong pon abangke laso a-accord mesenlo. Neli karju kangtung abangke Team Karbi Anglong atum non Peace and Development amen pen along along ahavar tin dambomlo. Lasi Peace and Development pu kopi a-peace lapen ke kopi a-development ma waidak pen nangpachini aphansi neli Team Karbi Anglong atum aphan nangchoningri kangtung abang. Athe ladak peace kapavetetji aphansi non pini arni abangke award ta kedengdun chengdanglo ke. Laso peace kapavedet mate Karbi Anglong, Karbi akhei aphan kechordet ajoinesi pini award kipilo ke. Pini laso peace pu amen pensi ilitum inglong aso aphan keber henlilo ke. Ta pini arni chetherak relang. Team Karbi Anglong kejapon atum abangke laso award ke mepiklo pu abangsi non abangke along along ta laso alamthe abang pangdak bomlo. Lasi neli kipu kangtung abangke pirthe jat alam jat asai le do pusitame khei kacherai along abangke kaiketa ardi nangji lapen ke laso aphuthak la MoS 2021 halaso a-clause 2.3 abangke ilitum pa-scrap back nangji pusi itum arlong tin, arong tin, adon tin ta laso alamthe abang pale nangji lapen ke laso aphuthak ilitum kadokave thurpak pen laso kachesong ardi enpon nangji pusi neli kadokave aphan choningri tung. Lasi chethan bomlote dolang, ta pini neli nanglitum athengno lason pading-o kengtungtelo athe ilitum asong japo dolang, lapen ke alanglitum ahin pen jumesen jumesen lason alam nangthan, nangpathan-ik nang, lasi neli kipu kangtung non abangke lalo. Pini laso a-clause aphuthak ilitum non ateng tong dokli poma. Pini laso a-clause aphuthak pini ladak mai arjude pen dam pen dam dothukli poma. Mate kachesong aphan tok kekam chejor poma. Nanglitum kadokave ta labangke kamatha nangji kenangsot. Lasi neli lamthe jai apor elo, athe ilitum asong jat un dolang, lasi laso aphuthak kachesong abang kadokave ardi enpo pu ning chethe pensi neli lamthe ington kol, kardom. Chorolo, lapen pini alangli ke 24 plus mate 24 along kejapon apinpolo, lapen a-convener-iklo, lasi pini rat angno si alangli sitame chechaklo, ba alanglitum sitame pini labangso kachesonglo. Chesong pon rapet nang pusi ilitum athengno si chechaklo, lasi ilitum sitame laso along abangke jakong pidun pen kadokave atum tame chetodun nangpo. Lasi alangphan kurvangthu. Lasi non abang puthot neli, puthot choningri pon ingtung. Alangli ke ihut isi itum, alanglitum akachesong tame non ta chesong bomlang, lapen itum chinidunlo. Halaso ahut abangke. Lasi non sitame alanglitum o-e pin pen chesong bomlang. Lasi JACAS along a-chairman-iklo, akhai Khorsing Teron, alangliphansi neli lamthe kejai aphan choningri pon-iklo. Pini ladak Vothung Aji United Karbi Club athengno MoS 2021 aphuthak ilitum kachethang kachimum labangso amei keja ponlo, mane kapechun pon abangphu lo akehai. Lapen ke labangso amei awareness laso chepeng rapet ASDC, APHLC, KSA, KNCA, CCU, HTL lapen JACAS asong kachari linja abangphu atum, lapen ke ladak Vothung Aji adung arai pen nangchetongdun, la song kedo-an pen nangchetongdun abangphu atum. Kechengsi neli nanglitum kadokave aphan ta jo-ardom, ardom chipi-iklo. Neli kethe theni alamsi ningjepo, pen nelitum kaningjevek, kachethanvek, rat angno kachepelevek nangji alamlo. MoS 2021 along, la non het kachetok song throk hele ke-ot asong atum kachetok alam don pusi bola accord along, kopi pisi ilitum Karbi akhei lapen Inglong aso aphan akaheno kethedung kedo ma? Ilitum alongri longpat aphan kopisi akaheno akethedung kedo ma? Thanlo, lapen non neli pisi ta thanpo, ilitum kadokave ta arjulong prongpo. Ta nelitum kechengsi lake do-an chepeng ra pen asong pen nanglitum aphan pachini kangtung alam abang kachethan kangtung rat angno labangso alam kepon kapachini kangtung ma alam ke lapu henlo. Nelitum aphan nangkoilo pini labangso MoS nangkakhamthedun atum abang ke alanglitum ke peace aning kehanghe atum lo pusi pulo. Longri longpat angbong ingsamjin nangji pu aning kehanghe atum lo. Lapen ke mo jongsi la non kachetok asong throk akedar atum jongsi puthot nampi namdur chili thuchok lote nelitum si adai doji pusi thedung thedung MP amethang amat sita meningje, lapen ke la song throk angbong ta thedung thedung a-leader atum kaningje do. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan, ilitum aphan kachethan kapachini dak alam abang ke, nelitum sita, ilitum sita pini dak kachetong atum an sita longri longpat angbong arnivan ron do nangji, mei do nangji, choklem seset, chodam seset, do seset, thak seset nangji pu ke ilitum ning hanghe. Nelitum ta ning hanglo, ilitum ta ning hanglo. Karbi Anglong, ilitum alongri longpat angkang, hamphang hamchong angbong ke kaita ingsamjin nangji pu ke. Sita ilitum ining hanghe, kithi akangsam kli abang ke ilitum ining hanghe ma, ning hang ma, hanghe ke di. Ilitum ining hanghe, peace nangji ta labangso a-peace pu amen pen ilitum kithi akangsam ri abang ke ilitum nangne. Lahenlo. Lapen ke nelitum sita la song throk kachari linja, kachesong linja abangphu atum, lapen ke kachesongpi atum, a-cadre atum, ningkan 15, ningkan 16 sose risim rongrang, longku longdang, nampi namdur chepachongra, khei lapen longri longpat apharman kachesong ke ilitum cho-ardom vek nangji, ardom vek nangji. Bonsita kardom ahladak aning tonkok nangji, pini pen jong alanglitum khei lapen longri longpat kanahok akam si klemrong pulote halabangso arni pen ke ilitum ardom nangne. Lapen hok nangne. Laso alam abang ke nelitum along along amei along kachethan nangkoklo, pen ke pachethang nangkoklo. Athe nelitum sitame alanglitum aphan manpeng kipipe lapu kali. Manpeng kepiji, alanglitum Karbi akhei, Karbi alongri alongpat aphan keme nangji kechok nangji aphan keklem dik ke alanglitum aphan manpeng piji. Pini lethot sita labangso MoS abang ke alanglitum la song throk kachesong linja lapen kachesongpi abangphu atum aphansi chechok chetok chot pulote haladak ta ilitum kipudun nangji alam, nelitum pudunde, ilitum kipudun nangji adim ave. Alanglitum development a-package kevan pudun athai ave. Alanglitum rehabilitation a-package kevan nelitum pudun adim ave, kipudun nangji alam mase ave. Alanglitum general amnesty along ilitum thang kipudun nangji alam ave. Sita ilitum aphan kepetang kuan phrui kaheno dak ason abang ke ilitum ta chechak un-e lapen chechak nangne. Netum si kachesong, netum si chitim ingpar apeche peche apot, nangtum kali ke, netum kopima kevan nangdengdun nangpo puke alanglitum ta kipuji, ilitum aphan kipuji ajakong ave. Lapen ilitum sita kroidun nangne alam ave. Kroi un-e. Ilitum jongsi chingthumlo pulo tangte, atiri jongsi chingthumlo pulo tangte, pini KNV nangkeklang, KNLF nangkeklang, KPF nangkeklang, UPDS nangkeklang, KPLT nangkeklang ta, ilitum a-ove ove, aphong aphong nangkachesong ahemprek kelongledet, ikipipedet ajoine. Ilitum kachesong aron damji, democratic. Ilitum kachesong ingsamjin. Sita ilitum kachesong la a-ove ove kachesong, aphong aphong kachesong sitame kopiloma. Ilitum kachesong, ilitum kehang alam abang ke lam marek state government lapen central government sitame lam marek kitintedet, ekehok hedet apotsi pini lahui asong sitame nangkeklang. Ilitum kadokave ta ning do jo pini chetokve chetokve Rongpi sangho atum dolo MOU 1995 1995 aningkan kachetok MOU. MOU along ta autonomous state alam avedet pusi KNV ta nangkeklanglo. 2011 aningkan ta kopiloma. UPDS atum kachetok a-accord along ta autonomous state alam avedet, aning kephodunde si KPLT ta nangkeklanglo. KNLF atum ta kachetok unde si kapaphidunlo ma dei. Ante pini lethot sitame kopilo labangso MOU 2021 along ilitum a-ove ove nangkehang. Lang ta aron damjir asonsi ilitum kehang. Kelongno dak ason le ilitum kehang kali. Halabangso kehang ason abangke pini labangso alam along ta ave. Labangso alamdon along ta ave. Sita halabangso alamdon along ketok ke alanglitum, nanglitum kadokave ta theklongpo lapen jasemet ove kimi lo kethek atum abang nanglitum lang peme tu. You should read between the lines. Nanglitum lang peme nang, hadak kopi pisi do. Hadak ethe alam ketok do, comprehensive and final solution lo, MOU 2021 ke. Kroiji ma ilitum, lake kachetok padulo, ladaksi kadokave doetlo, labangso final pulote chinilo ke dei, lahelo kangtonlo, ilitum non alom le kipu pu angdung kiti pu. La chetokdetlo tang par ke avelo. Ilitum deng-un-e ma la, deng-un-e. Ilitum autonomous state si nangji. Ave ave pu ta ilitum ke autonomous state si nangji lapen ke kelongno dak ason kali la. Ilitum kelongvek nangji ason. Labangso autonomous state pen alam pensi ilitum kopiloma. Khei isi angbong ta chebhonglo. Arong prat abang pratlo. Paheme abang pahemelo, pajangre abang pajangrelo. Pulo tangte labangso autonomous state la accord kethom along ta ilitum aphan nangkipipedet, ilitum kehang ke lam mare kitintedet ke lake central government lapen state government sita adai do. Lasi labangso MOS 2021 ke ilitum final and comprehensive solution pu ilitum deng-un-e, lapen ke deng-un-e, ilitum kehang lake ingtonte lapen ke non kecheng chunangpo. Don marli, neli along tin amei ta ningjelo, lapen pini sita ningjeji, penap sita neli ningjeji. Ilitum non apor ke kesung binonglo. Lapen ke neli nangli hala komane inut banghini le kesung vong alam kalilo. Khei isi aphansi kesung apor nangkelelo non. Ihut isi ilitum Chinthong, Ronghang, Amri, Nilip, Nihang, Nilip, Lumbajong, lahui pangkangpet pen ilitum alongri dolo, alongpat dolo. Socheng Mindar ilitum a-capital dolo halabangso ahut. Halabangso ahut sita ilitum la longri longpat kachari kachalom aron keprek kethek unde lapen recho kethe kachelar keman ke laso keprek kachelar kethek unde apotsi ilitum ihut isi chepangbodet. Methang along. Halabangso kachepangbodet ajoine si ilitum ke ma ephar ke Nagaon koidunru, Sibsagar koidunru, Lohak Khasi Jaintia dunru. Ilitum kevir keprat Karbi akhei, kevir keprat amangpui si karjap ateng. Halabangso kevir keprat athepai amangpui karjap phrong a-Karbi akhei aphan epangrum si ilitum aphan Karbi Anglong ehang pilo, ilitum longlo, ilitum Karbi Anglong nonke ru pusi pulo, ru Semson Sing Ingti si ilitum aphan labangso alongle pang. La 10,434 square kilometer angkang lahelo ilitum achethe abong lo. Lahelo ilitum a-homeland lo. Lahelo ilitum ahem lo. Ilitum arit lo, ilitum alongle aphelang lahelo. Lapen ke laso alongle jongsi pini ilitum kachepangbolo te penap ke labangso pirthe athak ke Karbi Anglong puke along aprek anglong ke avelo. Ma dolang ma ilitum theklongji ma. Theklonglelo, lapu le dam ita kelel Golaghat le rokpo. Lapu le dam ita Hojai kelelo. Ilitum kelong damji ili bang hapu pensi nangpetbomlo, pu pen ta nangpetbomlo. Kongchensi ilitum aphan kepetlo. Lasi labangso achethe abong, labangso alongri alongpat abang ke ilitum non kachekhang nangji apor lo. Lake nangli neli komane inut pu abang kalilo, ilitum khei isi pensi, jakong isi, ning isi si labang ke kachesong nangpo apor. Lasi non labangso apor ke ilitum song le kachepethe nangji kali. Non labangso apor ke ilitum party le kachepethe nangji kali. Non labangso apor ke ilitum kachepethe nangji ke khei, Karbi, Lapen ke non nelitum kachepethe nangji ke longri longpat Karbi Anglong. Athe labangso la Karbi Anglong pini jongsi ilitum chepangbodet pulote penap ke longdam adim avelo. Labangso Karbi akhei pini jongsi virdet pulo tangte penap ke sining pen ta nangkloklelo, teplong angsong pen ta nangsuselo. Lasi pini abangke ilitum abangke khei chepethe nangji pen longri longpat chepethe nangji. Team Karbi Anglong, nelitum aphan nangpulo, la non kachepeng rapsar asong aphan nangpulo, latum ke thang aphan dalilo, la non election kethuriji aphan chot nanglo. Penang atum ningjelo, jonghe le nangsoi sita, jonghe le nangret sita, kehaiji ke BJP. Hainoi, BJP hainoi. BJP si kehaiji ma, Congress si kehaiji ma, ASDC si kehaiji ma, CPIML si kehaiji ma, labangso kehai kerem ajakong ko, kepehai kaperem ajakong komat arideng si do, rat arideng si do, Karbi Anglong arat arideng si do. Labangso ajakong abang non nelitum cheharjak peme nangji. Lapen nelitum ke labangso MoS along clause, jasemet clause 2.3. Labangso clause along ke laso apot alam pensi nelitum political mileage ka-exploit, election kethurji adim kachiri, labangso alam kali. Thurnoi. Election ke political party atum an kethurpo, ASDC si ta thurpo, CPIML atum ta thurpo, APHLC ta thurpo, Congress ta thurpo, BJP ta thurpo. Nang Team Karbi Anglong along atum an si thurlong chotji pu alam ave mati. Party along ave ta amethang det atum ta independent pu atum si ta thurpo. Hala ke khang un-elo. Sita kapehai lapen kaperem ajakong ke rat arideng si do, lapen labangso ajakong abang ilitum non abangke kacheharjak nangji apor nangkele. Neli lapen ke ilitum sitame arju nangji. Pini ilitum ladak amei jongsi political mileage ka-exploit aphan election kethurji aphan si ke labangso amei kapangni, labangso amei kachetong pulo kebi pulo tangte alanglitum Team Karbi Anglong atum song throk atum aphan alu pachetokdet pen pini labangso accord aphuthak pen kopiloma a constituency tin peace and development a program kepidam kopi aphan nangte lake. Election kethurji aphan kalilang ma? Labangso accord a marketing kalilang ma hala? Marketing lo mati, kopine a product le Vestige atum ason le, Amway atum ason lo jo netum a product ningmu jo pu jo laso ke, laso marketing lo mati. Alanglitum jongsi lason klem un pulote ilitum kopilo klem un-edetpo. Ilitum ke methang apok aphan kali pini lahui a meeting do ke. Ilitum khei aphan si ili. Lasi neli pini dak ilitum kachetong ingarveng, ining kebi nangji alam ave. Ilitum bang ko-an ma kachetong, ladak kopima kachethan, hala kachethan alam an ilitum chini peme pen, ladak pen kebar pen ilitum asai abang cheng nangpo. Jirpo chetonglok, jirpi chetonglok, dampi sitame, dampro sitame, hithi sitame, borwa sitame, chojun pen karkli along sitame kopiloma, lahui alam abang ilitum mo pen kepu asonsi kopiloma, non ajir along sitame, adat along sitame, keklem kedam kelak pen kesang along sitame chingni phrong lote labangso alam abang ilitum chethan nangpo. Lasi labangso alo ke lo kejoi kalilo. Labangso alo ke ilitum menthu bor-idet nangnelo. Labangso alo ke kopilo ilitum me pekar-idet nangnelo. Dordedet pulote ilitum methang a-pocket pen sitame photostat klemsi kopiloma ilitum cheron nangpo. Lapu-an alo lo la. Lasi laso ateng keklemji abang aphansi neli nanglitum kadokave aphanta choningrilo. Non ilitum akopai kelangno, North East anat kedo Karbi akhei osomar do-an pen ke akopai kelangno nei ke Karbi atum henlo. Karbi akhei henlo akopai kelangno na, akopai kelangno nei pu neli non along theklong abang lahenlo. Ilitum a-MP inut do Karbi, MAC bang kora kethom do Karbi, MLA bang kethom do Karbi. Laso MP, laso MAC, labangso MLA atum pini Karbi akhei apharman ethe ningje hai abang de. Hala kona mana pen kevang aso apharman si kopiloma la, latum aphan inghoi kep kipidet alam si alanglitum arnivang ta kaningje, arnivang ta kachethan. Ilitum akhei kemirdetji alam alanglitum chethan ahe. Lahenlo ilitum ekopai kelangdunlo. Lasi lason a-MAC, lason abangphu aphan MAC kapeman, lason abangphu aphan MLA kapeman, labangson abangphu aphan MP kapeman abangke ilitum ington nangpo. Ington nangpo. Khei lapen ke longri longpar aphan keklem kedamvekji atum abang aphansi ilitum chetoidun nangpo. Athe democratic country, republic pu ke lahenlo. Democratic country along ke jakong atiri ke rat alongsi do. Republic kipu ke dak ke komane recho pu avelo, komane montri pu ke avelo. Dak ke la rat atum kachetoidun komat halasi recho. Lasi ilitum rat vote kejokdun ke kijui kalilo ilitum. Arpu thedunglo la. Ilitum komat abangphu aphansi kejokdun ketoidun ma hala abangsi ilitum aphan nangchari peme nangpo. Lason kachari thekthe abangphu aphan lote kopilo ma labangke ilitum non khang nangpo, kekhang nangji apor. Lasi non labangso apor ahut ilitum mo pen kachethan asonsi kopilo ma kachesong ta kapadulo non. Ilitum non labangso ave kachesongji lake kapadulo. Laso pen ilitum kachesongji sungkrungpo. 2011 aningkan armu lakha ateng ke Karbi Anglong arlo tribal armu si pharo angbong bang 56 vetlo. Halaso angbong bang 56 angbong ilitum jongsi chelang damlo pulote Karbi atum ke bang 40 bak si dopo. Bang 100 nangparjap sarpo, ilitum bang phli vet pulote chelangjipo. Lasonsi non 2021 aningkan armu lakha dothupo. 2021 aningkan, 2031 aningkan ke puthot armu lakha dopo. Neli kamatha kachini ateng ke non ateng jongsi ilitum teng thekthe, khang thekthe, armu nangkangbak ta khang thekthe, council arideng ta khang ta ave pulo tangte kopilo ma 2031 aphi armu lakha aphi ke ilitum ke pharo angbong bang 25 lapu-an si dokokpo. Hala pu-an lo pulo tangte ilitum jong hele hang charbu sita ilitum aseng tong ke nahok ta lelelo. Lasi non helo ilitum aphan ke kachesong padulo, lapen labangso akachesong padu along ilitum arisim ke AK-47 kali, grenade kali. Ilitum kachesong arisim ke ilitum kapinchong nai ke, ilitum abangphutin arideng kedo epakpak avote ajakong, hala helo ilitum arisim. Labangso avote ajakong ilitum langlonang. Lapu-an ajakong kethe, thengtut sitame, thenglong sitame, aphan sitame pila ilitum recho kethe peman un. Recho kethe kepeman atum aphan sita ilitum mekar jongjong peman un. Lasi labangso ajakong abang non ilitum cheharjak peme nangpo. Nanglitum mathari, na election na campaign pu alam kali. Ilitum kopima non keklemvek nangji hala abang helo, lake lahenlo. Athe ilitum akrong kaprek kachesong abang hel election vote kejok ta lata isi kachesong atengsi ilitum deng nangkok. Lasi non ilitum Team Karbi Anglong atum neli ethivet po ningje, Team Karbi Anglong atum ningjelo. Non kedobom 26, council along inghoi 26 ta kopilo ma, lake thuphlot ke. Asim ta thurlong, ahom ta thurlong. Kadokave ta thurlong ke, kona pen kevang aso atum sita dak nangthurdun longpo ke. Open for all lo ke. Lasi non MoS along kep kethuphlot te mepiklo. 34 ke ilitum aphan reserve, lake nangrai pichen lo ke. Laso alam si pudam. Lasi ilitum kachini nangji abang ke lapu henlo. Non Sixth Schedule nahok a-paragraph along sitame, nahok a-sub paragraph along sitame, la seat 26 ke open for all pu ketok ave. Nanglitum langnoi. Lake so Sixth Schedule kitab pen neli longle le do, ilitum hithi borwa ta humrui. Constitution nahok a-article, nahok a-clause along sitame la seat 26, inghoi 26 ke open for all, kadokave ta thurlong pu ketok ave. Alanglitum kipudam ke lapuson. Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951. Rule nerkep along ketok lason vote kejok long abang lote MAC ta thurlonglo. Lake ahoklo, lake kalanglo, lake aronglo, ladak det kalilo, democratic country along anke vote kejok long abanglo pulote kopilo kethur ta thurdun longlo. Electoral roll along jongsi neli men ave pulo tangte council a-electoral roll along jongsi neli men ave pulote neli Teron sitame, komane Terang sitame, komane Rengma, Dimasa sitame, ST sita dak ke thurlonglelo. Pini kona mana pen kevang atum kosonsi dak amen kedokoklo. Halabangso a-rule, 1951 a-rule along ta kekhang do, hadak do, keteng do. Rule 129, 129 a-rule along abang ketoklo. Council aphan separate electoral roll donangji. To dolo pulo. Lapen ke rule 128 along pulo, laso voter dak vote kejokdun along laso electoral roll along amen kedoji ke Scheduled Tribes atum. Constitution Scheduled Tribes Order 1950 ateng pen ke latum helo Scheduled Tribes pu kejong do. Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills aphan khei 15 do. La khei 15 atum amen ansi hadak dochotji. Sita ingdeng isi tokthulo, ladak permanently resident pu atum. Hala district keseng cheng ahut 952 labangso a-rules kephrem ahut hadak ketok lason helo. Karbi Anglong la Autonomous District angkang angbong alongle aphelang, apiso aso ahem arit khirklong apiso aso ningkan 12 ladak tikup kepi pen kedong atum abangke ladak amen doji. Haladak kekhang do. Ante pini kona pen kevang, mana pen kevang, asim ahom ke kedo-an ta amen kedo-et ke kechokche komatlo. Longle ta council si pi arelo bo, council si longle ahemphu pute pini latum kosonsi longle kelong arelo. Ilitum Karbi atum si patta kave ke. Sakori ta kosonsi kelong arelo, komatlo kepi, council asor kalima. Ilitum council kachari hanang kecheng pen pini arni an ke konane khikhi kedam kechokchedet apotsi pini latum permanent resident keman-et mati di. Lasi kechokche ke council, la anparta kopiloma 2018 aningkan, 18 lo kali, ala, ya, 19. 17 aningkan ta kopiloma, laso the Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 kechokche pusi court along, kopi High Court along case kipilo, PI.